Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki chaten ihet u hitam, jan hi a jong chu kana seitan. Kuki chate hin ihet u hinam, injo khat le akihet lou jeh in hiche tobang thil ahung soh e iti mai thei u ahin, hijeh a chu tuni a hi neocha recap ihin bol diu, ihin vel sei diu ti ding dan ahitan, achom thei lam pen a hin seigo hitin, mi jousen injo khat le kahe khapoi, hiche tobang chu ana um khalou, hiche ahung hi ding kihe khalou ti tobang hi ihin sei kha diu hi akidei lou jeh a, tuni a hiche video hi hung kisem kit ahin, chule Motbung Village Authority hon jong thu khoh hetsahna ahin bol uve ti chu mu ahi kit in, hiche chungchang ho jong neocha ipi bol a thu khoh hetsahna ahin bol ham, ipi thu khoh um ham ti ho jong hi ihet mai thei u, ihet lou mai thei u ahin, hiche chungchang jong neocha ihet themna diuvin avel a hin sei kit u hitin. Amasapen in topic a ilut masang uvin kipah thu kaga sei nom in, kipah thu ti chu Kuki News channel sunga hi membership hin kila ahi, tuni chan geiya hi mi nga ahin, chule hichea membership kila ho hin ihet diu khat chu member ho ding bou a hi post akibol in, hiche post pa chu member dang in vang namu thei lou diu ahin, subscriber dang hon namu thei lou mai thei u ahin, ahinla hichea member kila ho se hin Kuki Channel Family WhatsApp group chu jao theina ding link ahung kipe in, hichea kona chun link chu nameh ahile Kuki Channel Family a jong chu najao thei ahi. Hiche chu Kuki News member khat nahina dungjuia chu hiche link chu hung kipe ahin, koi tobang ham khat chu subscriber maimai hi a vang chu imu lou diu ahi ti pa hi kaga sei nom in, mi tampin nin dong uvin, kei jong nei jaosah in ti ahin. Hiche hi eima keuvin kibol ahipon, family in kibol ahi jeh a chu Kuki Channel Family ho sese thulhuhna dungjuia chu hiche hi donation akibol teng le bou kihong ding, aban le koi tobang hiche channel ho a membership hin kila ho hi silver hita ta, gold hita ta, ahilou le diamond hita ta, hi ipi pen chu hijongle ahung kila dungjuia chu amu jing thei ahi ti pa chu iga kihetsah be kit u hintin, amasapen hi Vahboi Kipgen ahin, ama hi nini bou ahi nalai in, chule Thangin Touthang ama hi ni 11 jao ahitan, L Kitchen kiti hi ni 18 ahung jao tan, Joy Kuki hi ahile chun lhakhat ahitan, ajao sot pen, ajao sao pen, ana jao masa pen hi Tinthang Haokip, ama hi lhali lang hung jao ahitai ti pa jong chu iga het theina diuva in sei u ahin, chule hiche laiya member ho hin ahithei ahile hiche channel a jong hi thu nanei u ahi. Nangho member khat nahi dungjui uva chu topic hiche sei u hite, hiche chungchang chu hilchetna bol u hite ti jongle nanghon jong thu nanei u ahi. Comment a ahilou le inbox nahin bol leu chun hiche dungjuia chu in sei diu ahi ti pa chu kipah thu neocha iga sei thei u le, tuni a hichea member mi nga ho chunga avelin kipah thu iga sei u ahi, membership ahin kila jeh uvin amaho chunga kipah thu iga sei u ahi. Tuhin i topic uva ga lut leu hen, i gamsung uva thil um ho hi neocha cha in seikhom diu ahin, tuni a hi thupi tah jong ahipon, hijongle thil hi ihet lou teng le hin aboi umna tampi hung um lha ji ahin. Hijeh a chu hiche topic mangcha a chu tuni a hi houlimna ihin nei got u ahin. Hiche hi ahile Manipur University Churachandpur dungjuia hichea MBBS exam ana bolnauva teacher ti ding ham, board ho ti ding ham, hiche ho hi neokhat ichih thei jep mo ngaiyin, i thilbol u hi hinge mihem chu akipan til tobang ihi jeh uva chu ibol khel jong um nante, hijongle hichea hi ga ve leu chun member hi participate mong mong hi mi 17 ahin, mi 17 in hita chu appear abolna ti le hen exam abolnauva hi pasal mi ko ahin, numei mi get ahin, a total a chu 17 ahiuvin, abonchauva hoitah in 17 a pass e ti jong hi mu ahin, kipapi aum lheh jengin, amin ho vang ihin simdoh talou diu ahin, hichea hi amin mi 17 ho min aumin, abana chu ibol khel khat nu chu ahile, a participate ho sanga hi, appear bol ho, exam bol ho sanga a pass hi tamjo dan a um tan. Hiche hi mi einuisatna thei ahilouleh mi einoisena thei khat ahi jeh a chu, hiche ho hi sudih u hite, hiche tobanga thil ihin tahdoh tah diuva, press ihin bol uva, media ihin tahdoh diuva ahile, hoitah a ivet u angai. Alangkhat a chu a board member a clerk ham khat in asuhkhel tah ahi jongle, hiche langa exam controller, examination controller ti ding ham ahilouleh controller of examination tina a leader pa beh hin check kit hen lang hile pha ding ahin, a check lou dan ahin. A exam ho jouse pass ahin, ahinla a pass kivetsahna a hi khat tamjo ahitan, 9 plus 9 chu 18 hi ding ahitan, ahinla hichea total a chu adih kit ahi, total a 17 ijih kit uvin. Ahinla, hiche chu i plus ahile chun 18 hi ding ahi. Hiche ho jong hi neocha cha ho hi iminsetna thei u ahi jeh a chu hiche hi neocha ana sudih u hite ti pa chu iga sei thei u hin. Tin tuhin Motbung Village Authority a kona hetsahna hung kibol pa ga ve leu hen. Amahon aseinau hi thukhoh hetsah ti ahin, jan hi ahin so ahitan. Hiche hi Motbung khopi sunga sumkolvei ahi adih a anche louhing wholesale a mun chom chom a kona hung joh ho henga avela hiche hetsah thukhoh hung kipe ahi ti ahin. Hichea amahon aseinom pen u chu ipi ham tile igamsung ivengsung u hi kho aphapon igam boi laitah ahi jeh chun ahithei ahile khojin jou, punggup jou a patna hi koima tou talou ding. Najoh jou louva hijongle jinga dinga kigo kit in, jinga natou kit thei ahi. Ahinla, jan sot tahtah itou uva, khosung vengsunga boina ahung soh tengle inam pumpi boina hung um thei ahin, hijeh a chu punggup jou tengle koima anche louhing joh ho jong tou thei talou ding ahi ti pa hi ahin. Anina a hi honsa ahilou, honso, louso ti chu hona kona hung pot ho, anche louhing jat chom chom ho ahin. Hiche ho jong hi joulei a kon, alhangpi a chu Saikul langa kon, amaho seidan a chu Saikul langa kon ti ahin. Saikul langa kona Motbung ihin jot le chun agamlha ding mong ahi. Ahinla, hiche itobanga gamlha jongle, punggup hi hoitah a maintain bol u hitin, punggup jou tengle koima itou talou diu, ikinungle diu, ikhojin ding tengule ikinungle diu, jinga matah a hung kithah pat kit uva ibol kit thei u ahi ti pa hi anina a sei thei u, ahin sei diu ahin, athumna a chu ahile tuni 19/9/2025 a kipat hiche thupeh hi kichepi ding ahi ti ahin, ti chu tuni a patna hi punggup jou a patna koima tou talou ding. Itiham khat na thupeh nit louva, atou tete aum a, thusei ngailou aum ahile, aman mo akipoh ding ahi ti pa hi Motbung Village Authority a kona hetsahna ahung kibol e ti hi ihet theina diuva ihin phon u ahin, hiche a background neocha gasei leu hen. Khatvei ni a Tangkhul ho kivohna chungchang, auto driver khat kivohna chungchang ahilouleh, Tangkhul ho ahin, Naga mina kiloikhom ho, hiche hon thu khauh tahtah ahin so ho bang chu ivet na hile, kinoisena tah a thu asei dan uva hi aum jin, hiche ho hi lamkai hon jong angainom lou ahin, hiche jeh a chu Tangkhul auto driver khat kivohna chungchang a, amahon ajat jat ahin kihap be uva, hinge mi khat chu akivoh thei ahile chun ama jong mo ahi tina ahi. Mi khat le mi khat chu ahung kinah tengle akibang hi chu. Khat jong, khat lunghanna ding abol, khat in jong khat lunghanna ding abol jeh a chu kina thei u hi chu. Khat chu aphatna pha, khat chu agitna gilou, ahivanga khat pan jep teitei ti chu um theilou hi chu. Hijeh a chu tu chunga i lamlhahna ho ahilouleh i gamsung uva lamlha ho lah a boina sem jing ho jong hi veleu chun Milong ho atamjo ahi chu. Milong ho hin aphat chenga eiho i noise tah a ibol jeh u chu khatvei lah a hiche ningkum lah a jong highway a hung ho check ana kibol a ahile kiphaosah uva, ipi ipi ham asei uva, hita chu, Leimakhong area a jong nasatah a ana kiboi u chu la. Hiche tobang chu hin. Hijeh a chu amaho jong hin tua hi i ati le kaphindoh thei dem. Achang le lampi i khahpeh u, achang le i gamsung uva ahung lamlhah u jongle Kuki chate suhboina ding ahilouleh suhlunghanna ding jenga hi na atoh jiu ahin. Hijeh a chu chingthei u hitin. I lamlhahna ho hi hoitah a i vetlhah diuvin avelin kahin temkit in ahi. Hijeh a chu Kuki chate tua hi i natoh i thilbol na jouse uva hi chingthei tah le limgeh cha a na i toh u angai. Tu le tua hi itiham khat a i bolkhel uva ahile eiho chunga thil boitah ahilouleh thil gihtah ahung um thei ahijeh a chu i chih thei diu ahi. Mi khenkhat in na meisan uve, hiti e, khati e ti e, meisan jeh hilou ahi. Mihem khat in gal jou nge i ti ahile, achang le mi keng bula, mi keng a, mi keng bula ga khurum phat jong um intin ti chu, mi keng bula ga bohkhup phat jong um intin, mi noiya kigol phat jong um intin, mi e ga thih phat jong um intin. Ahinla, i gol pau chu i lha lou diu ahi. I tup le i doi pau chu ipi ham, hiche chu i hei lou diu ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Tu le tua jong hi Meitei ho hi genthei lheh jeng u ahitan, amaho hin gal hi kum khat kum ni um intin, hita chu kichai tah ti dan a hi lung agel u ahin. Ahinla tua Kuki chate i din dan ho hi i vet na hile, separate administration, political solution aum tokah a Kuki chaten kiphinna kinga lou ding, ipi tokah uva hiche uva hi chamna um thei lou ding ahi. Ka kho ijat ham khat ahal lha tauvin, ka houin u ijat ham khat i suhset peh uvin, ka mi ijat ham khat i thapeh tauvin, tuni a hi Kuki chate mo um thei kahi tapouve ti hi i thulhuh nau ahi tah jeh a chu, kum ni hi hung val vingveng a, kum thum hung lhing kigo ahitan. Hichena a hi Meitei ho hi boi mama jeng u, highway kihon ding bou hi avet lel u ahitan. Ti chu highway kihong hih jongle, amaho hi vanlenga che thei u chu. Ahivanga vanlenga chena ho jong hi tua hi galboina ho hi amahon chance alah kit uva, amaho le amaho kikah jenga jong hi ichan ham khat sum le pai hi akalsah sah jeng u chu, a bhara ho hi akalsah u chu, vanleng man ho hi akalsah sah jeng phat uva hi KKL ho lamkaina a hi nasatah a Imphal gamsunga jong hi kiphinna anei uvin, highway la nei honpeh pouvin, ahithei ahile vanleng ticket ho hi nei suhlhompeh uvin tia jong hi kiphinna anei uve ti jong hi mu ahin. Amaho jong boi mama jeng u ahitai. Hiche Manipur a kona Dimapur chena ding jeng jong hi nidanga chu 400 500 a lhun thei nau ahin, ahinla tua hi 2000 noiya alhun thei nau um talou ahi jeh a chu boi mama tah, gamdang mundanga achedoh nom u jongle vanleng ticket akichoh jou lou uva ahile leng thei talou, potdoh thei talou, agamsung uva hi um den u, agamsung uva hila business bol ding, sum le pai holna ding ti ho hi avet uva ahile, imacha agamsunga hi product um thei talou. Eiho hi ichan ham khat a kagenthei kahahsai, gamsunga sum lona ding aumpoi, hiche khuche ti vang uva hi thinglhanga iche ahile, thinglhang me ho iga kihol a, ahilouleh thinglhanga chu toh thei thei iga toh a, ibol jongle thing jong kijoh thei, me jong kijoh thei, song jong kijoh thei, bol thei tampi um chu eiho a hi. Ahivang amaho a chu um thei talou chu. Hiche a chu eiho sang sanga hi agenthei nau hi double ahi. Hijeh a chu eiho galja, akho aveng hin dalha a tua hi IDP a um hon jong toh thei thei ikitoh uva, bol thei thei ibol uva, gampam a iche nom jongle nom tah tah iche thei u chu. Amaho hiche chu hithei talou chu. Tua hi eiho IDP a um ho jong nungche ding jong lung kigel thei lou, ipi jeh ham tile masanga ina chenna sang uva tua ichen nau nom jo ta chu. Ahivanga chu eiho gamsunga ana chenga, amaho gamsunga ganung chen lut Meitei ho hi tua hi agamsung uva um nom talou chu, eiho gamsung anop dan chu tua hi ana hetdoh u chu. Mihem khat chun, thil hi inei teng le kihedoh lou chu, ihin mansah teng le na phone khat bang chu phone nanei ahile, na phone chu nanei laise a chu a value he hi ve, he hi be ve ta chun. Ahivanga na phone chu, chaya chaya ho hihen smartphone hijongle hin mansah popo le chun na an neh hoilang ham jong het lou mai thei chu. Hiche tobang chu chu, tua jong hi Meitei ho hi masanga aumnau toh tua aumna ho hi atekah uva ahile sun le jan bang jeng ahi phat na chu, amaho jong genthei kisa mama ahi ti pa hi, tuni Kuki chate ka nam mipite hon ihet diuva, ahahsat agentheina eiho hin tunia iumnauva kagenthei kahahsa iti jongleu hen, tunia Meitei ho sanga ichan ham khat na nomsa jo ahiuve ti hi kaseidoh nom in ahi. Chule hichea ZRA thuphon ho hi ahithei ahile hiche tobang hi thuphon a tahdoh ding jong, kilom kasapoi. Ajeh chu ei le ei chunga khansetna ibol uva, ei le ei kigotna ikipeh uva, hitia hi kisong tah a iga kisei kit pau ho hi hoi akisapoi. Ahithei ahile hiche ho tobang vang hi avel in umda le vang phante. Abol ho dinga chu kipah nauvinte ahinla, achunga chu ho dinga hi thohhah ahi ti hi ihet u angai. Lunglet iput diu ahi. Hitia hi lungneo iput uva, khat le khat kijumso a, khat le khat hitia ga kibolto pa vang hi dei aumpoi ti chu iga sei thei kit u hintin. Aban le Kuki chaten ihet u hinam ti kaseidoh nom pen chu ahile, tunia hichea COCOMI leader pan thu asei hi hoitah in ana ngai leu chun kei vang kapohnat chu, ajeh chu aman asei jong hi adihna tah khat um chu. Point thum bou kahin lahdoh ahin, Kukite chu Meitei boina ahipoi ati chu. Ipi jeh ham itile Kuki chate anoise chu. Aban le, anina a asei chu ahile, Kuki anop nop a tunia aham theina hi Indian government in buffer zone hoitah a angah jeh a, tunia Meitei ho chunga athu thu anop nop asei thei u ahi. Hamthao le thei u ahi. Hiche Indian Army ho hi buffer zone a um popo hihen lang hile, Meitei ho hin kidel intin Kuki chate hi alhunna ding mun lhung diu ahitai. Kithat chimit gam ding, Manipur gamsunga um talou diu ahi tina hi chu. Athumna a chu Army ho dinna hi gamgi ahipoi. Hiche hi Army ho thu ahung phatna, Army ho ahung kikhendoh tengle Manipur keh lou hel ding ahi. Manipur border chu Manipur border a um ding. Meitei gam inch khat jong keh lou ding ahi ti aseina hi chu. Hiche iga het theina diuva chu tunia hi Kuki chate jong kigel u hitin. Amapan hichea asei banga hi, tunia hi Indian Army ho hi itiham khat a PR hung kichai tahen lang, lahdoh ding hung kiti hen lang, Meitei hon Kuki chate chunga gal hin thah abol kit u hen lang hile, itin jou diu hinam, hiche tin jou dinga chu ikigot u hinam ti hi ihet u ngai ahi. Tunia eiho khat le khat ahi dan dan a, aman asei banga hi buffer zone jousea Indian Army ho ahung din uva, Kuki chate, Meitei ho hitia hi nakinah lou diu ahi tia alaiya amaho ahung kido uva ahile, Kuki chate jong kilut theilou, Meitei te jong eiho gama hung lut theilou. Hiche jeh maimai a hi thalging lou ahin. Ahinla, hiche ho hi hung umda tahen lang, tua ama sei banga hi Indian Army ho hi amun amun a hung kiladoh gam tahen lang, Meitei ho hin tunia ikhosahna ho, kho inung lona ho, ahilouleh ikho ahalhahna nung uva, iga nungchenna ho uva, iga um kit ho jong hi hoitah a ikigot u hinam, ahilouleh itoh bangbang u chu itoh kit theina diuva ikigot kit u ham? Hiche igel phat u ngai ahi, ka nam mite ho. In kihalhahna ho, ahilouleh kho le veng ana kichaisa ho, tunia hi nunglo ding iti uva ahile ka nam mite ho, eima eima haosatna inung jot kit lou diu ahi. Mun khat na settle ibol u ngai ahi. Mun khat na settlement ibol uva, mi alhom pen a in 2000, 3000 chenna thei tohgon inei u angai. Khuti louva, eima haosatna bou poimo kisa a, inung chen kit uva ahile chun, hiche COCOMI leader pan asei banga hi, nikhat le gal hi, hitia hi Indian Army hon buffer zone ahin tin jing lou diu ahin, ahung potdoh u jongle keihon kating jou uve, keiho jong ready kahi tauve ti ahi. Kigotna inei u hinam ti pa hi ikigel u angai. Tunia eiho khat le khat phung thu a, nang phung kei phung tia, nang tribe kei tribe tia ikinah pau hi ngau hitin. Hiche lang joh hi focus bol u hite. Akhuti louva ahile ineh ban ineh kit diu ahi. In kho khat na, in 10, in 15, in 12 ti ho po ichen kit nana uva ahile chun, tuni chan geiya Kuki chate ikhang nai pouve ti kaseidoh nom in ahi. Tua jong aman asei chu la, Meitei ho boina chu Kukite ahipoi. Kukite chu Meitei boina kham jong ahipoi. Indian Army in buffer zone angah jeh a bou Kuki chate tuni a hamthao le thei u ahin, Indian Army ahung kikhin doh nini le Meitei tua hi kigosa kium ahin, kichai ding ahi. Itiham khat ahitai, aham jing uva ahile, Meitei in Manipur gamsunga Kuki chate kichensah lou ding ahi, ti chan gei sei chu. Hiche chu ahi ahile chun, tuni a hi eiho ikigot dan u hi itobang ham? Ahilouleh, akho akho a, a in kihal nailou ho jong kigotna inei nauvam? Tuni a hi kei in hijat ahin, kei kho a mi hijat kacheng uvin, hijat cheng ho hi keiho le keiho kiveng thei uve tia ium ngam u hinam? Ahilouleh, hena sasa ichen teitei jeng u ham? Ihaosat, isum mu ding deina a chu, mi kho khat na in 10, in 5, in 6 ti ho ichen nana nalai u ham? Hiche ikigel phat u ngai ahi. Front line, front line itiuvin, hiche front line hi atheng tah a sei dinga, army ho ahung potdoh nini le ama thusei a kona ga quote leu hen. Ama thusei a kona hi, army ho ahung potdoh nini le hiche buffer zone um talou ding, abona Meitei chaten kitoupha thotho ding ahi ti kit hi chu. Hijeh a chu Kuki chaten tunia ithil thum u hi PR sunga ithumdoh u le phantin, ithumdoh louva Meitei ho toh ihung kibol kit uva ahile, eiho in ahal hahna, inung lonau jong tua hi mun ijat ham khat um ahitan, hiche lai mun ho a hi settlement ibol nauvam ti chu ichen khom u hinam, grouping ibol u hinam? Ahilouva ahile ikho ikho ikijot kit uva, akhen khat chu hung kile talou maithei. Masanga ichenna sang uva, ichen sang uva jong in lhom jo jong kicheng kit maithei chu. Hitia hi ingol talou diu ahi kati nom in ahi. Ka nam mite ho, hoitah a ikigot uva, pan ilah uva, eiho le eiho kikah a, kinahna ho idalhah uva, imelma hi koi ham? Hiche a kona hi iti ipankhom uva, tu chunga ithum pau imu lou uva ahile, ineh ban ineh kit diu ahi ti pa hi lunggel hi ikhel diu angai, i conception hoilou ahi. Tunia neocha gal ahung thim a le eiho le eiho kiboi uva, phat khat le imelma ho hung kithah pat hen lang hile, tunia kiboi sese na pankhom kit thotho diu ahi. Kuki chate hi kikhen thei lou chu. Jan hi a army pan thu aseina chu nal kasai. Nangho khat le khat, Kuki chate khat le khat, na kilungset thei ta ahi uva hijongle, kina hih uvin eiti chu. Jachat um dan chu na. Hiche chu hin tin, hijeh a chu khat le khat ipankhom thei talou uva hijongle, kinah dau hitin. Mabana itobang thil hung lhung ding ham ti pa a joh hi kigong u hite. Hiche hi avel avel a kahin sei ahin, ka nam mite hon hethem u hitin. Tuni a hi gal kichai nailou ahi. Kuki chaten ithum u jong kimu nailou ahi. Hiche imu tokah uva chu gal hi aum jing e ti hi ihet uva, ikigot jing diu, numei pasal um talou, ibonchauva phatecha ikigot diu ahi ti hi achaina a kaga sei thei hintin. Hiche chan chu tuni Kuki news a kona Kuki ten ihet u hinam, ahilouleh galjam dinga kigongsa dima i um jing nalai u ham? Tua Naga hon ibol, Tangkhul hon ibol uva, NSCN-IM ho toh gal ibol uva, ihin bol jou uva, hiche lai a hung chu ana kiging lou, gal kijam kit. Meitei ho toh ihin kibol kit uva ahile, Meitei hon ihin bol khum kit uleh, hiche va jong chu kiging lou, gal jam kit ahi. Ahile tua hi, Eiho hi kiging lou hel a hita chu galjam dinga i kigot jing nalai u ham. Ahilou vai le, tua vang hi koi in kigin lou pet tah in bol jong le, kiging sa dem a umsa kahi tai. Tua hi koiman imacha eilo thei tapon ti, ti pa chu kigotna i nei tauvam ti chu kahetsah nom ahi. Hijeh a chu in jou khat le, kihetsah louva, kiheman louva, kigaljam kit hita hi, i ti kit diu. Hiche chu kadei lou jeh a chu tunia hiche topic hi hung kimangcha, hung kisei ahi ti chu achaina a iga sei thei u hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.